Wel, bore da, mae'n hyfryd eich gwahodd chi a chrysawu chi i'r oedfa yma da ddechrau mis newydd, dechrau tachwedd. Oedfa, pryd byddwn ni'n edrych ar yr argwydd fel trysor, a byddwn ni'n dod hefyd i gymuno. A mae croeso chi ymuno os da chi'n credu'n yr argwydd Iesu yn y cymun ar ddiwedd yr oedfa. Gydwch yn iofyn bendith ar y gwasanaeth. Dan efo, diolch i ti bod ti bod tro yn byw hau ni ac yn adnewyddu ni. Hyd yn oed mae'n cyfnod o hydref fel hyn, mae'n adeg stormus, eto mae yna dywelwch a tagnefedd a cysur a gras yno ti. Felly o ddiw, ni wedi ymweld â ni, ni wedi gyffwr ni wrth i ni ddod yn fyw y bore yma gyda dyfron neu bod ni'n dal i fyny efo'r oedfa bellach ymlaen. Ni wedi nesau ata ni. Ni deimlo ddim yn unig, ond bod ti yn preswylio. Dod mewn trwy waliau, dod mewn i'n clonau ni a cael dyle. Diolch hwnna am Iesu Grist, diolch hwnna am yr Ysbryd Glân. O ddiw, ni wedi fendithio ni yng nghwmni Grist dan fendith yr Ysbryd o darnefol. Edrych arna ni, cofio am bawb heddiw sy'n unig ac yn drist, ac yn iach ac angen iachad o ddiw. At newydden nhw, cyffwr nhw, e iachad nhw, er mwyn Iesu Grist. Amen. Ond mae'r emyn gyntaf gan Nantlais, fe dorodd y wawr sancteiddi ar y dydd. Fe ddryllwyd yr iau, mae'r cadarn yn rhydd. Fe gododd y ceidwad, boed moliant i ddiw. Fe goncrwyd marwolaeth. Mae'r Iesu yn fyw, emyn 549 yn cynnion ffydd. Y gynnafydd Carys yn dod ymlaen i ddarllen y gair. Mae'r darlleniad yn dod o Epistol cyntaf Ioan, penod 1, lle mae Ioan, y disgybl oedd Iesu yn ei garu'n fawr, yn tystio i'r ffaith fod y gair sef Iesu ynde wedi dod yn gnawd a fod Iesu Grist yn wir fab Duw. Felly 1 Ioan, penod 1. Yr hwn oedd o'r dechreuad, yr hwn yr ydym wedi ei glywed, yr hyn yr ydym wedi ei weld a'n llygaid, yr hwn yr edrych asom arno ac a deimlodd ein dwylo, ynglyn â gair y bywyd, dyma'r hyn yr ydym yn ei gyhoeddi. Amlygwyd y bywyd hwn, ac yr ydym wedi gweld, ac yr ydym yn tystiolaethu, ac yn cyhoeddi i chwi y bywyd tragwyddol a oedd gyda'r tad, ac amlygwyd i ni. Yr hyn yr ydym wedi ei weld a'i glywed, yr ydym yn ei gyhoeddi i chwi hefyd, er mwyn i chwythau gael cymundeb â ni. Ac yn wir, y mae ein cymundeb ni gyda'r tad a chyda'i fab ef Iesu Grist. Ac yr ydym ni'n sgrifennu hyn, er mwyn i'n llawenydd fod yn gyflawn. Hon yw'r genadwri yr ydym wedi ei chlywed ganddo ef, ac yr ydym yn ei chyhoeddi i chwi. Goleini yw Duw, ac nid oes yn ddo ef ddim tywyllwch. Os dwedwn fo gennym gymundeb ag ef a rhodion y tywyllwch, yr ydym yn deud celwydd, ac nid ydym yn gwneud y gwirionedd. Ond,
Os rhodiwn yn y goleuni fel y mae ef yn y goleuni, y mae gennym gymundeb a'n gilydd ac mae gwaed Iesu Grist, ei fab ef, yn ein glanhau ni o bob pechod. Os dywedwn ein bod yn ddi bechod, yr ydym yn twyllo'n hunan ac nid yw'r gwirionedd ynom. Os cyffeswn ein pechodau, y mae ef yn ffyddlon ac yn gyfiawn, ac felly fe faddeiau ni ein pechodau a'n glanhau o bob anghyfiawnder. Dyn ni am ganu'r ail emyn, gan addoli, ymgrymu, cyffesu i'r arglwydd Iesu, fel goleuni a gwaredwr y byd. Os lawr i'r tywyllwch, rhag o falllygau diwedd. Harddwch dywedd sy'n rhoi gwefr i mhennaid, ti yw fy mywyd amnedd. A dyma fi'n dyddoli, dyma fi'n ymgrymu, dyma fi'n cyffesu, ti yw niw. Roi ti mor ddychafedig, o mor fendigedig, arglwydd mor garedig, roi't mor dri. Dyma fi'n dyddoli, dyma fi'n ymgrymu, dyma fi'n cyffesu, ti yw niw. Roi ti mor ddychafedig, o mor fendigedig, arglwydd mor garedig, rwy't mor driw.
Gadewch ni nesau at orsau gras gyda'n gilydd ac yn orthwyo'n gilydd i geisio gwyneb yr arglwydd. Ein tad yr hwnwyd yn y nefoedd. Mae'n hyfrydwch i ni gael dod at un sydd yn anwyl ac yn nabod ni ac yn derbyn ni ac o'n plaid ni. A da ni falch iawn bod ti ar dorsedd a bod na ddim byd i newid gyda ti. Yr un wyt ti o darnefol yn dy gymeriad, yn dy briodoleddau ac yn dy wneud â ni. Mae fi yw. Diolch hwn am gysondeb dy ras ac am gwerth dy addewidion a dy gynhaliaeth i ni drwy yr arglwydd Iesu Grist. Ydyn ni'n dymuno i ti edrych arna ni gyda tosturi a trigaredd o ddiw. Dim ond llwch y llawr ydyn ni, heb ddim i gynnig i ti o'n ochr ni. Sefyll o hir bell sydd yn weddus ac yn briodol i ni. O achos yn ei ogrwydd ni, o achos yn ffylineb ni, o achos ein holl dieddiadau sydd yn groes i dy safon di. O ddim yn iawn bod ni'n dod i ei difarhau ac i gyfaddau y drwg sydd yno ni. Y gore, da ni'n neud ddim yn ddigon da o ddiw. Mae'n gore ni'n aml iawn yn cael ei liwio efo cymhellion am hir. A da ni'n mynd i difetha pethau mor hawdd a mor hwydd. Ond da ni'n mynd dod o ddiw i gael yn gweld, da ni'n dod yn noeth gyda fron di. Ti'n gwybod yn calon ni, ti'n gwybod yn meddyliau ni, ti'n gwybod yn cyflwr ni. Ac wyt ti wedi tosturio wrtha ni drwy Iesu Grist, a ti wedi cymryd cam ata ni, ac rwy ti wedi trigarhau. A da ni yma i lawenhau yn fwy na dim yn yr iechyduriaeth, ac i ddiolch i ti bod gennym ni hyder i ddod ger bron gorsau gras, bod gennym ni brynwr, bod gennym ni achubwr, bod gennym ni eiriolwr, bod gennym ni frawd mawr yn y nefoedd, lle mae o'n cyfri, ar dy ddeheulaw di yn eiriol dros da ni. O ddiw, mae o'n hyfryd meddwl bod yr holl addewidion o'n plaid ni a bod yna gysur mewn gras ar ein cyfer ni. Da ni'n ddiolchgar iawn am yr Ysbryd Glân a ddas ar yr Eglwys Fore a sy'n dod i galw'n bob Cristion. Da ni'n ddiolchgar iawn bod ni'n demle i'r Ysbryd Glân a bod yr Ysbryd Glân yn trigo o mewn. Da ni'n mis o'i drystau o ddiw. Da ni'n mis o'i barchu fo. A da ni'n mis o'i waith yr Ysbryd lifo swyddo ni. I'n sancteiddio ni, a'n puro ni, a'n glanhau ni o darnefo. Da ni felly'n gweddio ar i'r ysbryd fendithio bob gwasanaeth y bore yma o ddiw yn ein gwlad. Da ni'n mynd cael dod efo'n gilydd i daddoli di ac eto ti wedi trefnu ffordd bod technoleg yn mynd i pontio o ddiw. A da ni'n gweddio ar ben hynny gyd bod yr ysbryd glân yn cymeryd yr elfennau yma o ddiw, y dechnoleg yma, yr cyfryngau yma, ac yn wir yn ei gwaith yno ni o ddiw. A da ni'n dymuno bore yma bod yn golwg ni ar Iesu Grist yn olwg clir iawn, a bod ni'n ei weld o fel trysor, y trysor pennaf o ddiw. Da ni'n gweddio bydd bob dim arall yn cilio draw wrth i ni edrych ar gogoniant dy fab di. Hwn yw fy anwyl fab. Hwn yw'r anwyl fab wyt ti'n brolio ac yn camol, wyt ti'n cael hyfrydwch yn ddoef. A da ni'n gweddio byddwn ni hefyd yn cael yr un hyfrydwch a gwrando ar ddoef o ddiw. Diolch hwn i ti am y cymun a bod ni'n gallu dod o gwmpas y bwrdd, yn breifat falle, yn dawel, dod fel teulu gen dyfron di. A da ni'n gweddio wrth i ni dderbyn yr elfennau bod ysbryd glân di yn adnewyddu ni ac yn bendithio ni. A da ni'n naturiol yn dod gyda gofid am y Covid o ddiw ac am yr hyn sy'n mynd ymlaen yma yng Nghymru ac ar draws y byd o ddiw a'r angen am i ti rhoi ateb o ddydd yn peri bod hwn yn cilio draw o dad. Da ni'n gweddio felly am frechlyn, da ni'n gweddio am feddyginiaeth, da ni'n gweddio am y gofal sy'n yn y tymor byr, diolch hwn am ysbytau. Am y saw sy'n gweini, sy'n gweithio, am y cartrefi. Rydyn ni gweddio y byddu di o darnefo yn cynnal yr holl drefn yma ac yn rhoi dwythineb i'r arweinwyr gwleidyddol. O ddiw, da ni'n teimlo fel bod ni'n gofod paratoi am gyfnod hirach rwan ac o'n i disgwyl o dad.
Mae'n debyg iawn o ddiw i gyfnod sydd yn mynd i fod yn fisoedd falle yn chwe mis arall fel hyn o ddiw o ofid. A dyn ni'n felly'n gwyddio am y mynedd ac am ddyfal barhad. Ac yn i edrych arna ti am ras o ddiw. Edrych arna ti am gynhaliaeth. Ac am i ddefnyddio'r cyfnod yma i fendithio o ddiw, fendithio dy egwys a dy bobl. A dyn ni'n meddwl am sefyllfa yn America a'r etholiad sy'n digwydd wythnos nesaf yma, ac yn gwyddio am i ti arwain a rhoi dy thineb o ddiw yma, dylanwad America mor fawr. Dyn ni'n gwyddio o ddiw am raslonrwydd ac am arweiniad gyda ti yn y man yna, sy'n mynd i fod yn bell cyrhaeddo o ddiw. A hefyd o'r wlad yma yn trafod Ewrop a'r amodau yn y dyddiau nesaf mae angen dwy thineb a graslonrwydd o ddiw. A dyn ni'n gwyddio hynny am yn arweinwyr ni yn Llundain. O ddiw, sicrhau wrth hynny a bendithiau ni a garwain ni'n pellach er dygoniant. Amen. Clodydd anfeidrol sydd Iesu gwyw. Emyn William Gadsby gafodd ei gyfieithu gan David Job a mae'n cyfeillio ni yn capel y ffynnon yn arwain ni yn yr emyn nesaf yma. Fy ior fy rhan fy mara bywiol yw. Ynddo rwy'n byw a garno'r hof ymhwys. Gwaredi'w na rhag distriw angau dwys. Mae tysor nefoedd yn debyg i drysor. Mae teirnas nefoedd yn debyg i drysor. Wedi cuddio mewn maes, pan ddaeth rhywun o hyd iddo, fe'i cuddiodd. A gen i lywenydd y mae'n mynd ac yn gwerthu'r cwbl sy'n ganddo ac yn prynu y maes hwn. Y mae teirnas nefoedd yn debyg i drysor. Wedi cuddio mewn maes, pan ddaeth rhywun o hyd iddo, fe'i cuddiodd, a gen i lywenydd
a mae'n mynd ac yn gwerthu'r cwbl sy'n ganddo ac yn prynu y maes hwn. Hyd yn hyn, mae'r Iesu wedi cymharu yr efengil gyda pethau cyffredin iawn. A mae wedi defnyddio hedyn a pethau amaethyddol. Mae wedi sôn am hedyn mwstad. Mae wedi sôn am y burim. Mae wedi sôn am gwahanol bethau o fyd amaeth. A rhag bod ni'n meddwl mae rhywbeth cyffredin ydy yr efengil a teyrnas nefoedd. Mae o'n gwneud cymhariaeth rhywun efo trysor, rhywbeth gwerthfawr a rhywbeth anghyffredin. A mae yna ddwy ddameg, Mathew 13, 44 a 45, yn sôn am drysor ac yn sôn am y perl. A fyddwn ni'n edrych ar y ddameg gyntaf, sef y trysor yn cael ei ddarganfod. Mae o'n ddarlun o ddyn yn dod ar draws yn ddiarwybod, yn anisgwyl, trysor mewn cae. Nid i gae odio, gobeithio gafodd o genetad i gloddio yn y cae yma. Mae'n amlwg bod y perchennog ddim yn gwybod bod y trysor yna ac ddim yn sylweddoli am y trysor. Ond da ni'n clywed yn Mathew 6 bod pobl yn claddu i trysorau, ond na ddim banciau. Felly pobl yn aml iawn yn teimlo, wel, fedrai Lia i gladdu fo a'i gofio. Ond mae rhywun wedi claddu y trysor yn y ddaear ac wedi anghofio amdano fo. Ac y mae y gŵr yma yn dod ar ei draws o. Ac yn unol ar ddeddf i ddewig, mae sawl sydd yn ffeindio fo, yn cael ei gadw fo. Felly mae o'n claddu y trysor ac mae o'n gwybod be all digwydd, petai o'n cyfaddau hynny'n syth. Does genna fo ddim byd ohono ei hun, mae'n ei gladdu fo. Ac yna mae o'n penderfynu bod rhaid iddo brynu y maes. A mae Iesu'n dweud, dyma sy'n debyg iawn i deyrnas nefoedd. Wel, fo ei hun wrth gwrs ydy'r trysor. Darganfod y trysor ydy darganfod yr arglwydd Iesu. Ac mae yna rybydd yma gan yr Iesu i ni beidio a meddwl am ddim byd arall wir sydd yn cymharol efo yr arglwydd Iesu Grist. Mae bob peth arall yn ddarfodedig a mae bob dim arall yn siomedig. Da ni'n clywed yn Colosiaid, da ni'n clywed sut mae Paul yn cymharu yr efengil a Iesu Grist yn ddwef y mae holl drysorau doethineb a gwybodaeth yn guddiedig. Mae holl agwedd o berson Crist, o gymeriad Crist, yn amhrisiadwy. Mae o'n drysor arbennig iawn. Mae Crist yn ei ras, yn ei gariad, yn ei ofal, yn ei serch, yn ei arweiniad, yn ei ddoethineb, a'r holl bendithion sy'n dod i ni yn drysor. Yn ddwef, y mae holl drysorau doethineb a gwybodaeth yn guddiedig. Ac wrth gwrs, mae waed o, mae aberth o, mae'r efengil ei hun yn drysor. Yr efengil sydd yn cuddio y bechodau ni ac yn peri bod ni'n cael ei dod ger bron Duw a cael yn derbyn a cael yn bendithio. Yr Iesu yma sydd yn disychedu, yr Iesu sydd yn gwefreiddio, yr Iesu sydd yn bodloni. Ond fel mae Paul yn dweud, mae'r Iesu yn dweud yr un peth. Mae'r trysor yma yn guddiedig. Felly mae'r gŵr yma yn ffeindio y trysor. Mae'n debyg i drysor ac eto mae'n drysor wedi guddio mewn maes. Mae o'n drysor cuddiedig. A fel yma hi'n de, dyma di reality yma yng Nghymru. Di bobl ddim yn gweld yr Iesu fel trysor. Dyn nhw'n gweld i werth. Dyn sicr dyn nhw'n edmygu ac yn meddwl yn fawr
o'r Iesu. Y cyfan mae'r byd yn gweld ydy'r cae. Dyn nhw'n gweld dim byd arall, dim ond y cae. Dyn nhw'n gweld dim byd arbennig yn yr arglwydd Iesu Grist. Ac efallai bod nhw'n edrych ar hanes yr eglwys, ac yn edrych ar y cynrifoedd sydd wedi bod, ac efallai'n edrych ar yr athrywiaethau, ar ddysgeidiaeth, ac yn edrych ar y Beibl ac yn penderfynu, wel, y cwbl dwi'n gweld ydy cae. Mae o'n drysor sydd wedi guddio mewn maes. Gweitha'r modd mae pobl yn troi cefn ac yn dweud, fedrai ond gweld y cae, fedrai ddim gweld dim byd i ddilyn, sa ddim byd yma i fi godi'n rhoes a dilyn hwn, dwi'n mynd i roi fyny dim byd ar gyfer hwn. I'r Cristion, mae Iesu Grist yn drysor. Ond os abwynt y byd, mae o'n ddyn da, mae o'n un o blith arweinwyr eraill, os a ddim byd arbennig iawn. A mae hwn yn cysylltu efo y dameg yr heiwr. Mae Iesu Grist yn deud yn Adod 19 bod pobl yn clywed y gair a ddim yn ei ddeall. Dyn nhw'n sylweddoli gwerth yr arglwydd Iesu Grist. A mae'r Iesu'n dweud fel hyn mae, a dyma pam bod yna ddymhegion. Mae'n dweud, am hyn yr wyf yn siarad wrthyd ar ddymhegion. Er iddynt edrych, nid ydynt yn gweld. Ac er iddynt wrando, nid ydynt yn clywed, nac yn deall. Mae pobl yn clywed y neges, ond dyn nhw'n gweld gwerth. Maen nhw'n clywed am yr Iesu, ond dyn nhw ddim yn mawrygu y fraint o glywed amdano fo. Y cwbl maen nhw'n gweld ydy'r cae. Dyn nhw ddim yn gweld y trysor. Yn sicr, dyn nhw ddim yn mynd i gloddio ac edrych amdano fo. Eto yn Adod 16, gwyn eich byd, gwyn eu byd eich llygaid chi, mo'ch chi'n gweld a'ch clustiau chi am eich bod yn clywed. Di'r ffaith bod rhan fwyaf o bobl Cymru heddiw ddim yn gweld gwerth yn Iesu Grist, ddim yn cymryd dim byd i ffwr o'r ffaith i bod o yn special ac yn drysor. Gweitha'r modd, mae'n gallu effeithio arna ni. Mae difaterwch, anffyddiaeth, anghrediniaeth. Pobl yn medru cymryd sain i ffwr yn clone ni o'r arglwydd Iesu Grist. Dio ddim yn disglirio gymaint. Sa'n ni'n licio sefyll ac edmygu efo llu o bobl, ond dydyn ni ddim yn sefyll efo llu o bobl y bore yma. Dydyn ni'n sefyll fel unigolion, chydig bach o leini fan draw ar draws Gymru sy'n addoli. Ond mae Iesu'n disglirio yn y nefoedd fel trysor. Ac os abwyt yr yngylion a'r saint a'r tad a'r ysbryd glân, mae'r Iesu yn drysor. A mae Iesu Grist yn dweud i hun, tebyg yw teirnas nefoedd i drysor. A dylai bod ni'n gwerthorogi gwyn eich byd y llygaid, os da ni'n gweld a clustiau a bod ni'n clywed mwy a mwy am yr arglwydd Iesu Grist. A mae teirnas nefoedd, debyg i drysor, wedi guddio mewn maes pan ddaeth rhywun o hyd iddo. A'r darlun gyda ni ydy rhywun ar ddamwain. Nid bod o'n berson oedd yn chwilio, fel mae rhai bobl yn clofio ac yn chwilio. Ar ddamwain, ddaeth o ar hyd iddo fo. Dyna'r awgrym yn y groeg, yn y geiriau mae'r argwydd yn defnyddio yn fan hyn. Mae wrthi falle'n trin y cae, mae aredr o neu raw yn taro ar rhywbeth. A mae o'n darganfod yr efengil yn anisgwyl. Nid chwiliwr penodol, nid ymholwr ydy hwn, nid rhywun sy eisiau gwybod ydy hwn. Ond darlun o bobl yn dod i gredu yn anisgwyl. Bod Dyw yn ymyrryd yn ei bywydau nhw, a bod Dyw yn gwleio i llygud nhw ac yn cyflwyno y trysor. Ac o'n i ddylai ni wyddio am bobl fel hyn. Da ni'n nabod pobl falle, da ni'n sgwrsio efo nhw, a da ni'n gwyddi dros nhw, a maen nhw falle yn dangos rhyw ddiddordeb. Ond mae trwch y bobl Cymru yn y categori yma, dyn nhw ddim yn chwilio. A mae'r darlun yma o'r y ddameg yma yn rhoi gobaith i ni allu weithio ym mwy bynnag. A mae yna bobl yn y Beibl, mae'r Iesu jyst yn cyflwyno hyn.
ac yn ymddangos allan o ddim byd. Da ni'n cael y darlun yma yn Ioan. Gofynodd Nathanael iddo, sut wyt ti'n fy nabod i? A tebodd Iesu, dwi wedi dy weld ti cyn i Philip alw arnat. Prynodd ti dan y ffig ysbryn. Dyma all Dyw wneud, all o gyffwrwyn yn Aberystwyth, all o gyffwrwyn yn Drenewydd, all o gyffwrwyn yn Pwllheli, all o gyffwrwyn yn Llanfeithlu bore yma, all o gyrraedd. Mae gras Dyw yn mynd i cyrraedd pobl heb yn glywed yr Efengyl. Mae yna enghreifftiau o lwythu yn dod draws gras, a mae pobl yn mynd yna, a maen nhw'n deall yr Efengyl am bod Dyw wedi gweithio trwyddo nhw. Wrth gwrs mae angen y gair, mae angen y fforddiant, ond mae Dyw yn sofran. A fel efo Nathanael, all Dyw weithio efo pobl. Mae'r person yma ddim yn edrych yn chwilio am yr Efengyl. Mae o'n dod ar ei draws o. Dyma ydy grym Dyw a gallu Dyw. Dyma ddigwyddodd wrth gwrs i Saul a ddath yn Paul. Doedd o ddim yn chwilio, doedd o ddim yn credu yn yr Efengyl. Doedd o ddim yn credu yn yr agwedd sy'n Grist. Pan oedd ar ei daith, yn agosau at Damascus, yn sydyn fflachiodd o'i amgylch o leini o'r nef. Just Saul nath weld y goleini a gweld yr Iesu oedd o'n i erlyd, ond oedd o'n ymyrraeth unigol. Oedd o'n ddimensiwn ysbrydol uniongyrchol personol. Yng Nghalon, Saul nath ei newid o. Ac o, mae eisiau ni wyddio am hyn. Gwyddio am y pobl dyn ni'n nabod, y pobl sy'n gyfarwydd i ni. Ond gwyddio i bobl jyst ymddangos a dweud, dwi eisiau gwybod mwy. Be di hyn? Bobl yn wedi cysylltu fyny a holi. Mae rhaid ni gredu yng ngallu Dyw i weithio efo'r annebygol. Efo'r pobl mwyaf anisgwyl. Pobl sydd ddim yn chwilio nac yn gweld gwerth yn y tysor. Dyma da ni eisiau gwyddio amdano fo. Am y dimensiwn yma. Be all Dyw wneud yn y cyfnod yma. Pobl falle yn edrych i bob man arall. Pobl ddim yn agored yn eu clonau i'r Efengyl ac yn disgwyl yr Efengyl. O bod ni'n gofyn i Dduw i sicrhau wrthyn nhw ac i ddelio efo nhw. Bod pobl yn gweld Crist yn drysor a'n isgwyl yn ei hanes nhw. Person Crist yn dod yn anwyl ar eu cyfer nhw. Na mae o'n cloddio. Mae person yma yn cloddio. Mae o'n cloddio ac mae o'n sicrhau bod o yn penderfynu, mae well iddo fo guddio, cloddio a cuddio. Mae yna duedd, mae'r rhai bobl, i guddio ei ffydd, i ddod i nabod Crist ac i fradychu fo. Ac mi allwn ni weithiau fod yn swil fel Pedr a bradychu yr agwys i Crist. Ac allwn ni hefyd darganfod Crist. A mae yna degau falle bod yna gyfnodau yn hanes ni. Allwn ni guddio yr Efengyl. Dyma be wnaeth Judas ynde. Ddaru fo fradychu Iesu Grist. A Marian. Ddim isio arddel Crist. Ddim isio sefyll o blaid Crist. Methu falle bod ni'n teimlo, wel, allwn ni ddim cydfyw efo'r saint. A bod ni'n troi cefn ar y ffydd. Mae'r gŵr yma yn cuddio, ond mae o'n cuddio i bwrpas. Diom yn cuddio i anghofio y trysor. Ond yn lle hynny, mae o'n cuddio mewn llawenydd. Ac yn ei lawenydd, meddai'r agwys i Grist, yn ei lawenydd, mae o'n gwybod nid eisiau brydychu yr agwys i Grist, mae o'n mynd i wneud. Ond mae'n llawenhau bod o wedi adnabod y trysor i dod i berthynas ar yr arglwydd Iesu. A dwi'n meddwl bod y darlun yma yn real. Dychmygwch y gŵr yma, mae'n cymharol glawd o beth i gweld y fath beth, a mae o'n ffeindio y trysor. A mae yna waw, mae yna wefr yn ei galon nhw. Mae yna lawenydd yn ei galon nhw. A mae'n bwysig iawn bod ni'n cynnal llawenydd yr Efengyl, a bod ni'n cael bodlonrwydd a gwefr a boddhad, a bod ni'n llawenhau yn
yr arglwydd. Mae llawenydd yn bwysig iawn. Dyla bod yn llawenydd ni ddim yn ymodol ar yr newyddion da o'n cwmpas ni ac ar y sefyllfa dan ni yno fo. Yn sicr mae yna ddigon o bethau yn fod yn drist amdanyn nhw. Yn sicr yn y cyfnod cloi yma. Dan ni'n gallu bod yn hawdd iawn mynd o dan y felen. Ond mae eisiau ni gynnal llawenydd yr efengil. Yn ei lawenydd. Mae eisiau ni weld gwefr. Mae Duw o'n plaid ni. Mae o Iesu yn drysor. Daeth Iesu i'm calon i fyw. A fe fedrai lawenhau. Dwi'n bwys, be arall sy'n digwydd? Be di'r amgylchiadau? Fedrai i lawenhau yn yr arglwydd. A da ni cael anogaeth ar hyd y perwyl yna. Yn Eseia 12. Mewn llawenydd fe dynwch ddŵr o ffynhonnau iachadwriaeth. Mewn llawenydd fe dynwch ddŵr o ffynhonnau iachadwriaeth. Pan da ni'n mynd i'r gair, bod ni'n gweddio nid yn sgil dyletswydd a bod ni fod i'n mynd i'r gair o ddydd i ddydd a bod ni'n mynd i weddi. Ond bod ni'n gofyn i Dduw, dywys be arall sy'n digwydd, be di'r hinsawdd o'n cwmpas ni, be di'r newyddion, be di'r amgylchiadau ni. Bod ni'n gofyn i Dduw, nid gymaint ffordd ni'n teimlo, a gallwn ni hawdd iawn fynd yn isel o dan y felen y dyddiau yma. Ond mewn llawenydd, fe dynwch ddŵr o ffynhonnau iachadwriaeth. Bod ni'n gofyn i'r argwydd, achu pobl anusgwyl, pobl allan fyna, da ni'n meddwl sy'n teip i gredu bod Duw yn cyrraedd pobl anusgwyl a bod Duw yn rhoi dy flas i nhw ar Iesu Grist. Bod nhw jyst yn gweld trwy llawenydd sydd ddim yn lawenydd hapusrwydd ffals dros dro y byd. A bod nhw'n cael gafel ar yr efengil ac bod nhw'n cael gwefr ac yn llawenhau. Mewn llawenydd fe dynwch ddŵr o ffynhonnau iachadwriaeth. Dyma, da ni'n credu yno fo bod yr efengil yn newyddion da. A da eisiau gweld pobl yn hapus. A dyma'r ffordd gorau i gael pobl yn hapus ydy bod nhw'n adnabod Iesu Grist. Bod nhw'n cael myddiant ar bob bai, bod nhw'n cael edifarhau am bob pechod a cael closio a Duw ac adnabod Duw a mwynhau Duw. Mewn llawenydd fe dynwch ddŵr o ffynhonnau iachadwriaeth. Ac os da ni'n credu bod ni'n gofyn i'r argwydd bore yma, syl yma, i beri bod ni'n gorfoleddi ac yn llawenhau yn y fo. A wythnos nesaf, llawenydd yr argwydd yw ein nerth, meddwn ni ym mia. Llawenydd yr argwydd yw ein nerth. Llawenychaf yn fawr yn yr argwydd, meddwn Eseia. Gorfoleddaf yn fy niw. Pam? Pam bod ti'n llawenhau? Wel, gwisgodd, cynnes gwisgodd amdana, wisgoedd iachadwriaeth. Teunodd fantell cyfiawnder drosto. Mae Eseia yn sôn bod o'n dlawd a bod o'n frwnt. A mae wedi gweld i hyn yn Eseia 6 a gweld ei ogrwydd. Ond mae'r argwydd yn gwisgo arno fo. Mantell cyfiawnder. Fel y bydd priodfab yn gwisgo ei dorch a priodferch yn ei haddurno ei hun a'i thlysau. Fel mae rhywun ar ei gorau, ar ei dydd priodas, y priodfab a'r priodferch, wel, dwi'n llawenhau yn fawr yn yr argwydd. Gorfoleddaf yn fy niw. Gwisgodd amdanaf, wisgodd iachadwriaeth. Ac o'na fyddwn ni'n dechrau nefoedd ar y ddiar nawr, ynddo, bod ni yn cael profiadau fel hyn. A dyma di'ch amser chi gyda'r argwydd. Da chi wedi cael amser o orfoleddu a clawenhau. Da chi wedi chwerthu'n ac just moli'r argwydd a'i gamol. Mae'n bwysig bod ni'n llawenhau yn fawr yn yr argwydd. Mae'r ddameg yma'n sôn am hynny. Mae'r gŵr yma yn ffeindio y trysor a mae o'n llawenhau. Daeth Iesu i'm calon i fyw. A mae'r persbectif yma o fod yn gadarnhaol ac yn obeithiol yn bwysig iawn. Bod ni'n peri bod ni'n teimlo llawenydd yr argwydd. Mae Pedr yn deud, da chi'n ei garu fo, er nas welsoch mo honno, am eich bod yn awr yn credu yn ddwyf, heb i weld. A fel yna, da ni methu gweld yr Iesu allu gydnaturiol, ond yn credu yn ddwyf, da chi'n gorfoleddi, a llawenydd
anrheithadwy a gogoneddus. Bod yr argwydd lenwi yn calon ni, efo llawenydd anrheithol. Hynny yw, allwch chi ddim i ddiffinio fo, sa ddim pendraw iddo fo, a llawenydd gogoneddus. Bod yr efengil yn golygu gymaint i ni, bod ni'n gweld trwy bob dim arall. Dyma be mae'r byd yn cynnig ynde. Maen nhw'n cynnig rhyw fath o adloniant, rhyw fath o gysur. Maen nhw'n cynnig rhywbeth sydd fod i fodloni ni, ond da ni'n gwybod bod o ddim. Lle mae'r ffynhonnau da ni'n mynd i ddrachtio ohonyn nhw? Lle da ni'n mynd i gael boddhad? Wel, da ni'n caru yr Iesu. A da ni'n gwybod bod ni yn blant anwyl iddo fo. A da ni'n llawenhau yn anrheithol ac yn ogoneddus trwy yr efengil. Dyma'r gŵr y ffeindio, a mae o'n cloddio, a mae o'n cuddiad, ond mae o'n llawenhau. Mae teirnas nefoedd yn debyg i drysor, wedi guddio mewn maes. Mae nath rhywun o hyd iddo, mae cuddiodd ac yn ei lywenydd, a mae'n mynd ac yn gwerthu'r cwbl sy'n ganddo, ac yn prynu y maes hwn. Mae'r person yma yn blaenoriaethu yr Iesu dros bob dim arall. Gwerthu'r cwbl sy'n ganddo ac yn prynu y maes hwnnw. Dydy'r Iesu ddim am i ni droi yn dlodion a dibynnu ag ar eraill. Ond mae'r darlun yma o roi blaenoriaeth i Iesu Grist, bod darganfod yr Iesu yn gwedd newid yn bywyd ni. Oes mae yna lywenydd, ond mae yna hefyd rhoi trefn ar yn blaenoriaethau ni yn ymarferol. Mae wedi cael profiad o ras, a rwan mae agwedd o yn newid. O'r blaen, oedd y Beibl yn gaeedig, dim bellach mae gennym fo awydd i ddysgu a darllen y gair a gwybod mwy. Gweddi falle, gweddi os o gwbl, gweddi ailaw ysgrifenedig. Ond rwan, mae yna weddi o'r galon. O'r blaen, oedd o'n byw i'r hunan, ac yn penderfynu bydd yn iawn iddo fo. Bellach, mae'r teulu'n bwysig, a mae'r cymdogion yn bwysig, mae'r clawd yn bwysig, mae'r eglwys yn bwysig. O'r blaen, heddiw oedd yn bwysig. Byw i heddiw. Bellach, mae'n gweld i ddyfodol o yn y nefoedd. O'r blaen oedd yn byw i bethau materol, byw ar gyfer ei swydd, byw ar gyfer cael car newydd, tŷ newydd, gwyliau, trysorau y ddaear yma. Ond maen nhw'n colli gwerth, maen nhw'n colli i flas. Y peth pwysigau y person yma ydy, mae'n gwerthu'r cyfan, dyn nhw ddim yn bwysig. Dwi eisiau prynu'r maes achos dwi eisiau canolbwyntio ar Iesu. Dwi eisiau cael o yn y canol. Mae'n ffocws i fod arno fo. Gwerthu'r cwbl sy'n ganddo. Mae'n to aildreddnu da ni'n neud. Da ni falle wedi bod yn clirio yn y misoedd bethau ac yn cael cyfle i wneud pethau yn yr ardd yn y tŷ da ni heb wneud. Ond mae'n to flaenoriaethu yn bywydau ysbrydol sy'n wedi cymryd lle. Mae'n to weld Chris yn pwysicach na dim byd arall. A rhoi pethau eraill yn eu lle, a rhoi gorau rhai pethau, gwerthu rhai pethau, er mwyn yr Iesu. Wrth gwrs, oedd ei gymdogion yn meddwl bod o'n ffôl iawn, doedd nhw ddim yn gweld. Be oedd yn mynd trwyddo? Oedd nhw ddim yn deall pan bod o'n gwerthu'r cyfan. Ond nhw ddim yn gweld unrhyw fantais. Ond nhw'n gweld o'n anoeth a gwirion. Ond nhw'n meddwl bod o ar ei golled. A fel ymain, mae pan ych chi'n rhoi Cris gyntaf ac yn newid eich ffordd o fyw, mae yna bobl ddim yn deall yn ni. Pan mae rhywun yn mynd y genhadwr, pan bod o'n rhoi fyny swydd, er mwyn yn mynd y genhadwr, gwerthu'r cyfan. Ond yng ngolwg y person yma, sa ddim byd gwell, na ceisio yr Iesu, ceisio chi'n gyntaf deyrnas Dyw a'i gyfiawnder ef. Dwi'n fwys beth i barn pobl eraill. Falle bod bobl ddim yn deall na'n gwerthorogi, ond mae o'n gwybod beth sy'n iawn iddo fo. Beth sy'n mwyaf doeth. Ac wrth gwrs,
Da ni ar yn hennill wrth wneud hyn. Nath Petr ddweud, dyma ni wedi gadael pob peth i dy ganlyn di. Tyn ystylw at nhw yn gadael i'r rhwydau a'i gwaith. Meddai Iesu, yn wir rwy'n dweud wrth eich. Does neb a dawodd di, neu frodyr, neu chiorin, neu fam, neu dad, neu blant, neu diroedd er fy mwyn ni, ac er mwyn yr efengil, na chaeth derbyn ganwaith cymaint yn awr yr amser hwnnw, yn dau a brodyr a chiorydd, a mamau a phlant a thiroedd, ynghyd ag erledigaethau, yn yr oes sy'n dod fywyd trygwyddol. Da ni byth ar yn colled yn dilyn yr Iesu. Mae'r Iesu wedi gwbrwyo yn ei ffordd ei hun, yn ei amser ei hun. Oedd wedi gwerthu bob dim i brynu'r cae i gael y trysor. A mae'r Iesu'n deud, gnewch chi hynny, rhowch chi fi gynta. A fyddai'n bendithio chi mewn ffordd anisgwyl iawn. Canwaith gymaint. Mewn ffyrdd gwahanol, gwch chi frodyr a chiorydd newydd, gwch chi deuluodd newydd, gwch chi ffrindiau newydd. Fe fi na anawstere, erlygeithau, ond da chi'n cael y trysor yma yn yr efengil. Ie, bydde Paul. Am hynny, i dynoed, dwi'n dal i gyfru bob peth yn golled. Bob peth arall. Ar bwys, rhagoriaeth, y profiad o adnabod Iesu Grist. Cris Iesu fy arglwydd. Un y collais bob peth o'i herwydd. Dwi'n cyfru fy cwbl yn sbwriau er mwyn i mi ennill Crist. A mae teirnas nefoedd yn debyg i drysor wedi guddio mewn maes. Sgwrn ni, ai ni ydy'r rhywun yma. Pan ddaeth rhywun. A mae'r ymwyster yna, mae fysa fo'n blank check. Ai ni ydy'r person yna. A ddari ni ddar ddaganfod yr Iesu. A da ni wedi rhoi trefn ar ein bywyd ni o achos i ni ffeindio yr Iesu. A da ni wedi dod o hyd i'r Iesu. Gyda ni berthynas anwyl agos at efo'r Iesu. A'i ceidwad ydy ni. Ydy ni wedi rhoi yr Iesu gyntaf. Ydy ni wedi llawenhau yn yr Iesu. A'r gorfoleddu yn yr Iesu. Ac wedi sicrhau bod o yn cael y cyfan ohono ni. Gwerthu'r cwbl sy'n ganddo. Er mwyn prynu y maes hwn. Ar ei ben o bo'r goron. Bod yr Iesu gael y gorau ohono ni. A bod o'n cael ei le. Gydwch chi ni wyddio. O dan efo, diolch i ti am ddameg anwyl yma. Ond eto, yn creu argraff o Dduw arna ni i weld Iesu fel trysor ac i ni weld fo i gael y blaenoriaeth o dad. Helpa ni lawenhau yno fo. Helpa ni weld pobl yn anisgwyl yn credu. Helpa ni credu. Helpa ni o dan efo i roi trefn ar blaenoriaethau yn bywyd ni. I'r Iesu fod yn anwyl. A'r cyfan o Dduw fod yn wag hebddo fo, o Dduw. Sicr hawrs â ni a benithiau ni er dygoniant. Amen. A fe ganwn ni yn emyn cyn y cymun, emyn sydd yn atgoffa ni bod yr Iesu hunan yw fy mywyd. Iesu yn marw ar y groes. Ac yna fyddwn ni'n troed yr argwydd o gwmpas bwrdd y cymun. Thank you.
diolchwn ni Pantacelyn am y geiriau yna am yr agwydd Iesu. Dymderoedd cariad dwyfol, ynddo. Dyw y marw dros y dyn, y braint dyn ni'n cael. O cyn bod ni'n cymuno gydwch yn ni ofyn bendith arna ni wrth ni ddod ger i fron. Dan efo, diolch i ti felly am yr Iesu ac am y cyfan mae o, y cyfan yw o, y cyfan fydd o, Iesu yr Alpha a'r Omega. Iesu ydy cyfrwng yn bendith ni, a'n cysur ni o dan efo. Helpa ni felly rwan wrth ddod at y bwrdd a derbyn yr elfennau. Helpa ni dimlo Iesu yn y sai ata ni. A helpa ni o weld o yn drysor, hyd yn oed yn yr elfennau syml yma, bara a'r gwin, bethau syml iawn. O ddiw, maen nhw'n cynrychioli rhywbeth mor arbennig, mor special ym Mherson Crist. Helpa ni weld trwy'r elfennau ac i edrych yn wyneb Iesu Crist ac i waddoli ef. Ac i dderbyn nhw, i gorff o ddiw a'i waed o, derbyn i heiddiant o, derbyn dy ras di o ddiw. Nesa ata ni felly rwan, agos ata ni o ddiw, adre ger dyfron di o ddiw. Nesa ata ni er dy glod. Amen. Fe dderbyniais o ddiwth yr argwydd hyn a drododais i chi i'r agwydd Iesu nos y bydychwyd ef gymeryd bara. Ac wedi ddefo ddiolch fe torodd a dweud, hwn i fy nghorff sydd er eich mwyn chi. Gwnewch hyn er cof amdana. Fy'r un modd, fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddeud. Y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch er cof amdana. Rwy'n i ddiolch i'r argwydd am gorff Crist, am i aberth o yn ei gorff. O argwydd Dduw, da ni ddiolchgar bod gennym ni Iesu byw. Nath weld ei lwybr o oedd y berthu hun trwy gorff ar y groes. Rhoed ei hun, claddu hun am 3 diwrnod ac yna atgyfodi er ei mwyn ni. O ddiolchwn y Dduw dath y trysor yma allan o'r bedd o'r atgyfodiad a'n concro. A diolchwn bod y bedd wedi gollwng Crist yn rhydd a bod o wedi concro er ei mwyn ni. Diolchwn er yn cangymeriadau ni a'n diffygio ni yn y cnawd, bod gennym ni heiddiant Crist, bod gennym ni fywyd Crist, bod gennym ni gorff Crist, bod gennym ni aberth ef yn ein lle ni. O ddiw bendithiau corff Crist, y Crist buddugoliaethus atgyfodedig i ni rwan o ddiw wrth i ni dderbyn y bara yma, bwyta'r bara yma, i ni fwyta bendithion yr Efengyl yr un pryd. Hwn i fy nghorff, a dorwyd er eich mwyn chi, gwnewch hyn er cof amdanaf. Dyna ni ddiolchgar iawn hefyd o ddiw am waed Crist a lifodd, gwaed perffaith, gwaed difai, gwaed oedd yn cynrychioli einioes Crist ei hun. Trwy dywall gwaed, heb dywall gwaed os a ddim y ddiant. A diolchwn bod na y ddiant am bob bai i olchi ni'n wynach na'r eira o ddiw. Glanhani felly rwan, glanhani hyd yn oed yn cydwybod ni. Dyna ni heddwch trwy'r gwaed, gael dyfron di, fel bod ni'n medru ie, llawenhau, fel da ni clywed yn y ddameg, llawenhau yn yr argwydd o ddiw. Sicrhawr wrtha ni a benithiau ni. Yr un modd, gymerodd y cwpan gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed. Gwnewch chi'n bob tro ar y fwch, er cof amdana. Bod i Dduw ffynhonnell gobaith
eich llenwi a phob llawenydd, a thangnefedd, wrth i chi arfer eich ffydd, nes eich bod trwy nerth yr Ysbryd Glân yn gorlifo a gobaith, er mwyn ei enw. Amen.